Welcome to the Leading Site News. Kailan leaders kung kami laan ngay hinundang kimatha pangpi bima adok so kisu mang tong la sinili sila so ali kung nangkardun so hapni alam nili isi forest department lapen NGO karbin NGO bhanili sila so media hoy pen nang mang sinili tu non forest department tu ladak lalo nili mane ala Karbi Anglong song tumhan la social organization buno student organization nili kachuring kang tungke nangli tumta nili tumalong lada non nili tum kon ni kisung ge phu nangli tumta bang pen nili tum handa nang ching nang chen than tha la pen nangli tumta nang cherap che todun tha putini tumke nangli tum hathi nang chuning rilo la pen non Karbi Anglong autonomous council tum kopi posilan isu ke the long le non puarni ta asyang tong nang chibidun de na puta nili tumta matha me me lage kopi posila asyang tong nang chibidun de na po kedam tang roteng ti akhai liputa alang li nengje lojen eco sensitive ar loke mane mining hai claim long leipu to kalang lo claim long lelo boy fish tame non langdam lo pute ili tum ladak assam budat po hadi ili tum lona dak golakha district punoi nogor district punoi non haladak alang tumke nane kohora tangho nane diring to la national highway adung ka alang tum loch tangho nane hotel ko bipine lason kimlong sampai non ladak ili tum edi non nangli tum sitame non nangli tum media tumta humri damte chini pojan non ladak baguri along high school along baguri high school long ladak hostel building nangkile do laso hostel building ke kopi posin de laso porque pakim long le derlo labang matha mela ke athema school to non hala hotel puno hotel ke the la do itum edi nangli tumta chini lo kohora puno baguri puno la highway ara jo ta hotel hai dolo hala dak sila bupute nane afenel alang dah nane ko bipine di lason along ke poison lahai ta doi lahai alang ke puta me te reserve si jambo kami itli tum Karbi Anglong han laso put ke hampar ke bang chap sini li pen ke ili tum कैसे ahin pen ke li tum jong damji lasi laso putha ke ili tum Karbi Anglong autonomous council tumta laso aputha ke nang chengbai pibek ni akola pen ili tum ladak local arar long bang pen ili tum hanta nang chengbai vek ni laso lam ke lasi ko pi posi piniar nita ase ang tong nang chibidun den ma Karbi Anglong autonomous council tum ke laso posi nili tumta mang hu me la bang nama bote nang unta duar taburi sampai council kan apa kribe nomor itu makan wala solo nili tum matha dam ke athema pini corner ni ka chesom ben stame Karbi Anglong to nane non local em punoi nane Karbi Anglong autonomous council nane MLA punayat pisame non puarnita alang tum alam thang ta belang la pela dak local tum han nang kaching ki kopi koson ne kisung ke boy puta pini anita nang chengbai pula son alam ta nili tum ardulong lela